回、我々が計画しているこの新しい工場のトレーラーの一つを、デザインコンペティションのターゲットにするのがいいんじゃないかというようなことを今考えています。Dentro de este proyecto estamos también pensando hacer una competición de diseño en casa futuro. 例えばティファナにもその建築の専門にやっている学校っていうものが大学っていうものがあります。Sí, por ejemplo, aquí en Tijuana tenemos escuelas, tenemos universidades que se dedican a la arquitectura. そこの例えば大学の学生にデザインをコンペティションをして1位になったものを実際にここに建設してみようというようなことを考えています。Estamos pensando realizar una competencia con los estudiantes de esas escuelas de arquitectura y el que gane el primer lugar que haga realmente el diseño. そういう形でですね、ただ何か、いいデザインを作るとかいい設計をするっていうだけではなくて、そうやってこう周りの人をとにかく巻き込んでいけるようなプロジェクトとして、このフューチャーファクトリーのプロジェクトが続いていけばいいかなというようなことを考えながらやってます。Sí, nuestro proyecto no es solo realizar un buen diseño, sino que ese diseño también pueda involucrar a toda la gente alrededor y poder seguir avanzando con este proyecto. 以上です。Es todo. Thank you very much. ¿Preguntas? Questions, anybody? No? Thank you very much. Our guest speaker is Joe Stapley. I hope that I spelled that right. Did I? Okay. He's an entrepreneur based in Tijuana and San Diego, founding member of Ecor, a new age material company. Today he's going to present to you about the functionality of Eco materials and its environmental benefit. With Styrofoam and Eco together, he plans to create houses for the future that are strong, highly functional, and eco-friendly. Joe Stapley es emprendedor, está basado en Tijuana y San Diego, es el miembro fundador de Ecor, una empresa de material de nueva era. Hoy va a presentarles la funcionalidad de los materiales Ecor y el beneficio que tiene para el medio ambiente. Con Unicel y Ecor juntos planea crear casas para el futuro que sean fuertes, que sean funcionales y que también sean amigables al medio ambiente. Le damos la bienvenida. This is a short presentation, but I'm very grateful for being invited here. 今回は来ていただいてありがとうございます。簡単なプレゼンになります。Noble Environmental Technologies is the name of the company. So Noble Environmental ノーバ Technologies. ルエンバイロメンタルテクノロジーという会社の名前です。But our product is Ecor. 私たちの商品名はエコールと言われています。So the reason why Ecor was invented was to find a low-cost, environmentally friendly replacement for drywall. ローコストで、環境にいい材料を私たちが考えました。But from that, we found that Ecor is usable for many different products. それを考えているうちにエコールっていうのは他の用途にも使えるということが分かりました。Ecor is an advanced design and performance material used for signage, displays, furniture, ディスプレイですとか家具とか、housing materials. 家自体の材料にもなることが分かりました。It's 100% non-toxic. It's made from basically fiber, water, heat, and pressure. 100% トキシックフリーのもので、And then the applications are endless. 使用目的はエンドレスにあります。So it's a very simple material that you can とてもシンプルな材料で、print, you 印 can 刷もでき glue, ますし、糊で貼ることもできますし、 you can bend, 曲げたりすることもできますし、 you can recycle. リサイクルもできます。 That's most important. So the basis of the material comes from either an urban application, which is cardboard. 材料は、段ボールのものですとか、 We can use fiber from farms. 農家から来るファイバーも使っています。For example, we can make this material from cow manure. Good luck with that. 馬糞ですか？
Yes. 馬糞も使います。Yeah. Or the cows. Yes, exactly. Manure, right? Yes, yeah. It's 多分合ってます。すいません。 and then from the waste product from the farm from the forestry industry. So wood, chipwood. 木材も使います。There are three basic channels that we're focused on today. 今回は3種類の、ポイントにフォーカスしたいと思います。Obviously, because we're here at Casa Futura and KB Foams, the home building market is a big channel for us. カサフューチャーと KB フォームのプロジェクトで今回は家をまずターゲットにしています。家を作ることをターゲットにしています。Then signage and displays. 標識ですとかディスプレイですとか、 You can see many of the signs around here were printed こ by こに私たちが実際に印刷したものもあります。and then the third would be furniture and fixtures. 3番目には、家具ですとか家に置くもの。 And you can see some of the furniture and fixtures and the build out of the cabinets and doors over in the container home on site here. そこの外にあるキャビネットの外にある、家具ですとかも私たちが作ったものです。 So where do we go with this? This is a host material. It's a basic material. この基礎の材料から何をしていけるでしょうか。 There's lots of opportunities, and these are the companies that we're working with or we have こ worked こに with. 私たちが今まで一緒にお仕事をしたことがある、または今実際にプロジェクトをやっている社名をここに出しています。 For example, Whole Foods, where we do many of their signs ホー and ルフーズ displays. にはたくさん標識を出しています。 Google, we're working with them for some architectural designs within their buildings. Google は会社の中のデザインをしたり、 Starbucks, you'll see us in a lot of the architectural design elements of their stores. スターバックスはお店自体の中のデザイン、家具のデザインをしたりしています。 We're doing all of Tom's Shoes hangers. Tom's Shoes is a shoe company. トムズっていう靴のブランドのハンガーの、デザインもしています。 And then lots of other things, but for Coca-Cola, the idea is we're making their point of purchase displays. Point of purchase, like visual merchandising displays to hold the Coke, like this. The holders. So this is a scaled down version of a point of purchase display that you'll find in a これ store. は小さめのモデルなんですけれども、こういうものを店頭に置いて会社の紹介をするっていうようなものをコカ・コーラにやっています。 So this particular display can hold 46 packs, 40. 実際の大きさのものだと40缶、Six pack. It's そのビールが全部入るサイズです。 so it's a very strong material. Yet the beautiful thing at the end, this will last about a year and a half in a store. 1年半ぐらいそこの店頭に置いていくことができるしっかりした材料になっています。 Yet the price point is about the same as your traditional materials for this product. The price point is about the same for other types of materials. 他の材料と他に私たちが使っている材料と大体同じぐらいの、ありがとうございます。 Yet it's 100% recyclable. 100% リサイクルの材料を使っています。 So the thing is we take cardboard and turn it into cardboard is worth about $60 for a ton. 段ボールは1トン$60. 1トンで60ドルぐらい大体します。 And turn it into about $10,000 worth of product. それを製品に変えると、1万ドルの製品になります。売り価格になります。 Just in the sign and display market. この、標識とかの、
産業内でそれぐらい So it's a very high value material from a very low value waste product. とっても安い段ボールっていう材料から高い価格の製品に変えていくことができる。And these are all the different things. We're working with companies like Hunter Douglas that make ceiling tiles, このような天井のタイルを作っているような会社ともやり取りをしています。to another one of their divisions, a company called 3Form, to do architectural design elements. 3フォームっていう会社もあるんですけども、そことも建築物のデザインを一緒にやっています。Also, you'll notice Smurfit Kappa is building next to KB Foam here. ここの向かいにあるスマーフカパともビジネスをしています。So they're a cardboard company that make point-of-purchase displays as well as other cardboard products. Smurfit Kappa is a cardboard company that makes point-of-purchase displays and cardboard boxes. スマーフカパのように段ボール箱を作っている会社でもあり、こういう、製品を作っている会社でもあります。And what got us excited about working with KB Foams is 今回楽しみにしているプロジェクトの一つで、KB Foams has a building in the back of this land here that is underutilized. 建物の裏に後ろ側に使っていないエリアがこの会社にはあります。So our idea is to partner with KB Foam and put a manufacturing plant here in Tijuana. 私たちはそのエリアを使って実際に物を作れるエリアを工場を作りたいと思っています。ティファナに。We currently manufacture this material in Europe and in Wisconsin. 今この商品の、材料はヨーロッパですとかアメリカのウィスコンシンで作っています。But from this facility, we can make about 25 million square feet of E-Core. From our facility here, we could manufacture 25 million square feet of E-Core. 250万フィート。Yeah, square feet. So the benefit of being here is we could capture all of our feedstock from Smurfit Kappa across the street. We can get all of the cardboard we need for this plant across the street. でまたいいことがスマーフカパから材料をすぐに目の前から持ってこれるということです。Okay, so this is going to be hard for you. So I'm sorry. Our company is what's called a circular economic company. サーキュラーエコノミック。Right. と So 私たちの会社はサーキュラーエコノミックっていうふうに呼ばれてるんですけれども。there are 100 companies that are involved in circular economics through the Circular Economic 100 companies. このサーキュラーっていう丸の中には100社ぐらいが含まれて参加しています。And we're one of them. And what we do is そ we の allow 中の一 companies 社で to actually do circular economics, where we provide an opportunity for companies to take their trash and turn it into a product that they could use or sell. それの、100社の中で、その会社から出てくるゴミをどうやって製品に変えていくかっていうサポートも私たちはしています。And then at the end of the life cycle of that product, they can recycle it and make something else. で、その商品がもうもう使えなくなってしまった時に次に今度は何に変えていけるかっていうことのお手伝いもしています。So the idea of being with KB Foam and traveling with Keita-san is to take our passion. So the concept of working with KB Foam and Casa Futura is to take E-Core's passion of making a low-cost house. 今回 KB フォームと一緒にお仕事をしていくメインに考えているアイディアはローコストで家を作る。And plug it into Keita's vision of developing homes using containers with maquiladoras here in Tijuana. It's a natural fit. あとケイタさんが考えている、ここに家を作っていくデザインっていうのと一緒にそのアイデアを一緒にしてやっていきたいと思ってます。So the idea that we rent space, KB Foam and Casa Futura becomes a customer.
partner, and then we are able to market these homes to other areas like Mexico and the U.S. ここをベースにしてアメリカやメキシコ側に物を出していきたいっていうふうに考えてます。And then we're able to make material for the Mexican and U.S. market for signs and displays. それでメキシコとアメリカと両方のマーケットに、出していきたいと思ってます。Also, there's many companies here, there are 35 different maquiladoras in the Tijuana area that make furniture. このティファナのエリアには35社ぐらい、家具関係を作っている工場があります。And we would feed the market with this material. So, we don't need to go to this part. Lastly, about what we're looking for is this factory will create about 70 jobs. 私たちがここの会社の裏に工場を作ることで71種類の、新しいjob means Jobs, personnel, yeah. 71人ぐらい従業員をここでまた雇える。And but that's just for the factory. That's just to make E-Core. So it's 70 jobs to make E-Core, but it supports thousands of jobs within the Tijuana area. So the factory has 70 workers. And then we sell to many factories. ここでは71人だけ従業員を雇いますが、そこからまた物を出していくことで他の工場が発展していきます。で、そのティファナの別の工場が発展していくことでまた他の工場に新しい従業員が増えていく。Very good. So the idea of providing homes for the workers was a natural fit for us because our workers are going to need homes. So we're very excited to work with Casa Futura. 今回のプロジェクトはとても楽しみにしています。私たちの従業員だってみんな住むところが必要ですよね。で、今回のテーマは従業員のみんなに家を与えていくっていうことなので楽しみにしています。So the economic impact for Tijuana is about $250,000 a year in local wages. インパクトとしては25万ドル。And the factory will do about $7 million a year at full capacity. $6.7 million a year at full capacity. 工場のラベニューは700万ドルを年間に考えています。And that's a good tax base. It's a good tax revenue opportunity タックスのことも考えるととてもいい値だと思います。And that's exciting to me as a businessman, but as an environmentalist, ビジネスマンとしてもそのテーマを楽しみにしているんですけれども、環境への影響も目標にしています。we're diverting about 6,000 tons of waste from, we're keeping 6,000 tons from going to landfill or from going to China. 6000トンの今までゴミになっていたものを、生産に使うことになるんで中国に送る。Right. And we're saving a lot of landfill space. それをすることによってゴミが置かれていた土地が広がっていく。We're also, this plant, just in the feedstock alone, just in the cardboard, we're saving almost 25,000 tons of CO2 emissions. その段ボールをそんだけ6000トン捨てるのをやめたことで二酸化炭素の出る量を24000トンほど減らすことができる。And then I won't, you don't have to translate, we won't talk about this part. But, so the idea of the E-Core plants is to build plants in all the major cities around North America. 私が今考えているのはアメリカの大都市、大きい都市に工場を置いていきたいと思っています。For example, we're negotiating with a group that works with Walmart to build 35 plants in North America next to Walmart distribution centers. 例えば今やっていることはウォルマートに卸
出しをしている会社と一緒に、プロジェクトをしてウォルマートに物を出していくということを考えています。But that's a big story. You know, the bottom line is my company our headquarters is in San Diego. 私たちの会社のヘッドクォーターは今サンディエゴにあって、それはまた先のプランになります。And so building a plant in Tijuana makes perfect sense. なんでティファナでこのプロジェクトをやってるっていうのはとてもいいステップだと思ってます。And before you build 35 plants, you have to build one plant. 35社アメリカに建てる前にまず一つ建てないといけないなと思ってます。And we're in a very special situation by being here with KB Foam because they're manufacturers and they understand manufacturing. で KB フォームと一緒にお仕事をしているということで KB フォームはもう、製造されている工場なんで工場のことコンセプトをよく分かっていられる。So to find a partner that is a manufacturer and then an opportunity to use the material is we haven't seen before in the growth of our business. 今までに考えにはなかったような、材料も、この KB フォームと一緒にプロジェクトをやることで使っていけるなと思ってます。So that's the end of our presentation. Thank you for having us. We appreciate being here. Questions? What commercial thicknesses do you have in your material? That's a great question, and it's changing. So the material we have in inventory is about 2.5 millimeters nominal thickness. But we're playing with the material now. We can go anywhere from 0.05 millimeter all the way to 7 millimeter. Anybody else? No, well, thank you very much. We'll give him a big One round more. of applause. Oh, somebody else? Is this plan you are planning to establish here at KB Foam, is it going to be an inbound industry or a Mexican industry? That's a great question. Because all of the feedstock comes from Mexico, in fact, I was just talking about that with Keita-san. So because all the feedstock comes from Mexico, it would probably be a mix of the two, but for the most part, we're going to be selling the material made here in Mexico. The goal, that's the goal, but we're feeding the sign business, for example. There's many sign makers that will sell to the United States. So, yeah, we won't be a traditional maquiladora in the sense of the way they were set up. Okay, so thank you very much. We'll give him a big round of applause for his presentation today. Muchas gracias a todos y que tengan muy buenas tardes.